Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem ṭṭbixa, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ad xedmeɣ ddersa, dagini ḥawleɣ-as ticcert, dagi ad ɛeddiɣ ad ẓḍeɣ kullec, dagi rniɣ-as taṭumaṭict. Win iḥemmlen ifelfel aqerḥan, ad s-yernu ifelfel aqerḥan ar dagini. Dagi ad s-rnuɣ les épices, akka i twalam, lmelḥ. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭuḥ ifelfel-nni azeggaɣ, paprika. Ad s-nernu ifelfel-nni aberkan. Dagi d taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lqahwa, akken i twalam ččureɣ-tt. Atay bac ad s-nexdem ddersa. Nniɣ-d tḥemmlem ifelfel aqerḥan, rnut-as ar daxel-agi. Nekkini deg uxxam ur setten ara aqerḥan, ḥaca nekk i t-isetten. Atay mulac ur yi-t-setten ara. Dagi ad ɛeddiɣ ad ẓḍeɣ irkelli ticcert-nni, taṭumaṭict-nni, les épices, akka i twalam, dagi xemmeɣ-d ddersa. Hatay, tetteffeɣ-d ṭṭbixa d taẓidant. Hatay d lawan-is imi llan ibawen. Hatay, dagi ad ɛeddiɣ ad ẓḍeɣ mliḥ mliḥ, akken twalam. Dagi ẓḍiɣ mliḥ ticcert-nni. Dagi ad teṭṭfem kaṣrun, s-terrem ciṭuḥ n zzit, ciṭiṭuḥ kan n ssmen, ciṭiṭuḥ kan. Akken teẓram, ṭṭbixa tḥemmel ciṭuḥ n lidam, imi ulac aksum ulac. Hatay dagini ad s-rnuɣ ddersa-nni i d-nexdem. Voilà, ma tḥemmlem aqerḥan, tetteffeɣ-d d taẓidant, ma qerriḥet ciṭuḥ. Hatay dagini ad ɛeddiɣ ad qluɣ akken twalam ticcert-nni, ṭumaṭic, les épices. Dagi rniɣ-as ibawen-nni, xedmeɣ-ten, ssardeɣ-ten, bien sûr. Dagi lbenna n ṭṭbixa ilaq ad tqellu s leɛqel, s leɛqel. Ad tqellu, ad tuɣalem ar ɣur-s, alamma twalam teqla mliḥ mliḥ. Dagi ad s-rnuɣ taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n ṭumaṭic-nni n tbewwaṭ. Ma tḥemmlem, nniɣ-d, aqerḥan, tzemrem ad s-ternum lehrisa neɣ tifelfel aqerḥan. Nekk ala fas rnuɣ kan tifelfel taqerḥant, ad d-tefk juste i lbenna-nni, i wakken ur yettiqriḥ ara. Kunwi ma tḥemmlem, akken i d-nniɣ, ẓḍewt-as tiflfelt-nni tizeggaɣin yeqquren. Hatay dagi nniɣ-d bac ad kent-id-iffeɣ d aẓidan, ilaq d lqelyan. Dagini lqernun-agi xedmeɣ-t, ssardeɣ-t irkelli. Xedmeɣ-t irkelli s lqers i wakken ur yettuɣal ara d aberkan. Atay kunwi ad txedmem acḥal yid-wen i tellam deg uxxam. Voilà, nekkini xemmeɣ-d kan ciṭuḥ. Hatay dagini rniɣ-as tajilbant, nekkini d tin ikunjlin i sxedmeɣ, d tagi yewjden deg uxxam. Dagi nniɣ-d ad s-tḥekmem i lgaz ad iqellu s leɛqel, s leɛqel, ur merqut ara tout de suite, ilaq fkut-as lweqt n lqelyan, i wakken ad kent-id-teffeɣ d taẓidant. Hatay dagi sya ar da ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s, sya ar da ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Ṭumaṭic-nni tefka-d aman. Hatay, ǧǧiɣ-tt quand même teqla acḥal, waḥed 10 dqayeq ala tqellu à feu doux. Hatay, les épices, xedmeɣ-as paprika, le sel et poivre noir. Dagi ad ɛeddiɣ ad d-slileɣ lbol-nni deg wagi d-ẓḍiɣ ticcert-nni d ṭumaṭic. Dagi ma tmerqem s waman yeḥman, toujours akken i wen-qqareɣ, ma tmerqem toujours s waman yeḥman. Hatay dagi s leɛqel, s leɛqel. Ad s-txedmem ciṭiṭuḥ kan n waman, ur ttḥawalut ara. Mačči am leǧwaz. Dagi rniɣ-as, nniɣ, tifelfelt-nni taqerḥant, juste bac ad s-id-tefk lgu, ur teṭṭerḍiq ara, bac ur tettiqriḥ ara la sauce-agi-nni. Dagi ad s-ternum taḥcict. Ḥekmeɣ-as mliḥ daɣen i lgaz, ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ n waman irekmen. Lḥeqq kan ad ɣummeɣ tifeɣwa-agi-nni, i wakken ad wwent. Ad s-tḥekmem i lgaz ad tewway s leɛqel, s leɛqel, tetteffeɣ-d d taẓidant. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem, ma teɛǧeb-awen-d la recette-agi-nni, bien sûr, partagiwet-tt akked d la famille, les amis. Hatay dagini ad tt-ɣummeɣ, ad s-ḥekmeɣ i lgaz, ad tettewway s leɛqel-is. Hatay akka i tettwalim, tetteffeɣ-d d taẓidant. Ur ilaq ara, nniɣ-d, ad s-terrem aṭas n waman. Hatay dagini anda i tewwa, tewjed-d ṭṭbixa-nneɣ, akken twalam kullec yewwa. Dagini ssardeɣ snat tɣenǧawin-nni n rruz, ad tessardem mliḥ mliḥ. Dagi à peu près deux cuillères-nni timeqqranin. Après, ça dépend acḥal i txedmem la quantité ibawen. Dagi nekk xedmeɣ-as à peu près snat tɣenǧawin timeqqranin. Ssardeɣ mliḥ mliḥ rruz-nni. Dagini ad s-ḥekmeɣ, ha-t-i akka i twalam, ur ilaq ara ad tergwim, ur ken-yettaɛjan ara, kan akka ara tessekcamem taɣenǧawt-nwen, i wakken ur tergwim ara akk kullec, ur ken-yettuɣal ara am la purée. Dagini ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ akken i waḥed 5 à 10 minutes, alma twalam rruz-nni yewwa. Ha-t-ay, ur ilaq ara nniɣ-d ad yaččar d aman. Ha-t-ay anda tewwa ṭṭbixa-nneɣ. Rruz-nni yewwa. Tifeɣwa-nni wwant, kullec yewwa, ha-t-ay. Kan akka ad tsekcamem taɣenǧawt, ur ilaq ara ad tergwemt, ur ken-tettuɣal d la purée. Ha-t-ay, à la fin diɣenni, ad s-nernu ciṭiṭuḥ n teḥcict neɣ le persil, mais c'est mieux taḥcict. Ha-t-an anda tewwa ṭṭbixa-nneɣ, tetteffeɣ-d ay acek-itt. Nniɣ-d ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-an, serseɣ-d la dernière fois une vidéo akkagini n ṭṭbixa, aṭas i deg-wen i yi-d-yennan Samia efk-aɣ-id la recette. Ha-t-an ass-agini uɣaleɣ-d s la recette, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.